Jangmi niphai 23 arni All Party Hills Leaders Conference rat chari asong atum pen Diphu Govt Boys Pathu Aklam along mega rally paman pon. Bangso ahut Karbi Anglong jasemet inglong aso arat atum APHLC aphan aning kachethe ajok mei ahongjai chejangje set an armu aphai chetong ponlo. Bangso amei along APHLC MP candidate J I Kathar kachetongdun along kongchunbang Sarkiri Rongphar, Dima Hasao District pen Daniel Langthasa, Angtong Ingti, Bikram Hanse, Samson Teron pen danglok Guwahati High Court Advocate Raju Deuri ta bangso amei along nangchetongdun. Article 244A nangkipiji aphan abangke Assam CM Sarma pen danglok Central Minister setame nangkipiji aphan nangkhamkhe vekji. Seta ilitum abangke bangso Autonomous State kehang abangke sangsedet nangji lapen ilitum palongvek nangji pusi mei along ningjepon. Lapen J I Kathar aphan vote kipichot abangke chokche, vote chonghu BJP atum aphan khangvek nangji. Lasi ilitum cherap chetodunra bangso vote kachonghu sarpo BJP atum aphan khangdun lonang pusi mei along Daniel Langthasa pen ningjepon. मिलेगा autonomous state, Assam government oppose करेगा, असम का chief minister oppose करेगा, स्टेट का, सेंट्रल का लीडर्स लोगों, मोदी हो या राहुल गांधी, वो लोग भी अपोज करेगा, लेकिन हम लोग को मांगते रहने लाएगा, है ना नहीं? हम लोग को मांगते रहेगा, हम लोग को मांगते रहेगा, और ये इलेक्शन से शुरू करेगा और हम लोग सक्सेस करके दिखाएगा। अप्रैल को हम लोगों सब जे आई कथार जी को जिताएगा। यहाँ में जितना आदमी है, आप लोगों सब वोट दिएगा, लेकिन खाली वोट देने से नहीं होगा, वोट देने से नहीं होगा। बीजेपी का आदमी वोट चोरी करने के लिए आएगा, उसको रुकाएगा ना नहीं रुकाएगा? रुकाएगा ना नहीं रुकाएगा? पुलिस भी अगर चुपचाप बैठेगा, आर्मी भी अगर चुपचाप बैठेगा, आप लोगों लड़ाई करेगा ना नहीं करेगा? आप लोगों लड़ाई करेगा ना नहीं करेगा? Atumi neliphan nangkipu komatne aphan 20,000 kipisi kapaningje tha pusi akoi nangpi. Seta pini bangso amei along kevang atum an aphan APHLC atum tangka nangkipi pensi kevang ma? Kali kedi, ilitum do-an atum ta methang akhei methang alongri aphan kachinghon pensi bangso amei along kevang saide kalima? Lasi ilitum phere nangne, ajat ason setame phere nangne pusi J I Kathar pen mei along ningjepon. Itum arat alongri ta chok nangji pu ining aklong si mathalo kedi. Nelitum APHLC pen poisa nangpipi kedi. Ilitum aphan nangkipu. Atum ihet ta arbom lo kopili ne, ne komatne aphan 20,000 kipisi kopine aphan ningje tha pu. 20,000 kori poisa 20 ta pipe. Cuma along tu si ta pipe. Sor aphan ke. La, itum CEM, EM atum akeheno akam keklem ke poisa pipen pin ta ningje un kedi. Oh, jok ta ningje un lake, emit pensi thekdak lo ke. Non itum kachere nangji lahelo mo pen ta pulo. Je non 23 ba 24 aju pen ke latum poisa nangronji. Laso BJP atum lapen la-an chot kali anerlo ta nangronji mene. Nanglitum abangphutin ta arongtin ta chepangrung nangji risomar atum, ingtang rak atum, chepangrung nangji. Apoisa jorong thidun lap nangji. Lake ron ke, lake aron kali, chithidun abang ke aron lo. Karbi Anglong Dima Hasao along kedo inglong aso lapen kedo barim atum an abangke chini pame. Athe ladak kedo barim akhei atum an abangke nangvirbomlo. Lapen longle phelang ta nangvirbomlo. Lake Congress, BJP rat chari asong atum kechokche ajok pu chini pame. Lasi APHLC abangke lakh pho a-vote abangke longvekji pusi J I Kathar pen ningjepon. Nelitum aphrang menta pulo. lakh pho thu kelongji nelitum. Athe Inglong arat atum an, Khilonjia Ohomia Adivasi atum an ke nangdon kedamtang BJP atum Congress atum kechokche apot ilitum kevirlo hedi. Dukpikpaklo, edet ta kevirlo, ekhei ta kevirlo. Itum aphai ta jum ong ong onglo. Laheihui jok ta chinilaplo. Lasi non ke APHLC along nangdun. Inglong arat thu an thu ke, Adivasi kedo-an, lake Khilonjia Ohomia kedo-an thu ke lake itum APHLC aphansi nangpilappo. Mei along armu aphai abangke Govt Boys pathu aklam kethe kebi do-an chejangje set an armu chetongdunsi chetodun. News report, KATV News. Long live!